Nuh suresinin 26 ve 27. ayetinde Nuh dedi ki, yeryüzünde kafirlerden bir tek kişi bırakma. Zira sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. Nuh peygamberin duasından sadece kafir çocuklar doğururlar kısmından kafirlerden doğan çocuklar kafir mi olur? Ve insan buluğ çağına girmeden kafir olur mu? Bu surede geçiyor. Şimdi bu buluğ çağına ermeden kafir olunur meselesi değil yani. Tabii ki çocuğun kafirliği, Müslümanlığı söz konusu olmaz. Bunlar mecazdır. Yani bunların yetiştireceği adamlar ne olur? Onlar da kafir olur. Mesela odur. Bunlar mecazdır. Yoksa kafirlik, Müslümanlık buluğla birlikte oluşan şeydir. Geçtiğimiz cumartesi günü yaptığımız dersi eğer dinleyebilirseniz orada görürsünüz. Buluğa ermeden önce o kafirlik, Müslümanlık söz konusu değil. Ama buluğa ererken de herkes Müslüman olarak buluğa eriyor. Yeryüzünün her tarafında, her insan. Burada şu var, yani bu sadece Nuh Aleyhisselam'ın bir duası. Ama bakıyorsunuz ki mesela Hud Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binenlerin soyundan gelen kişilere elçi olarak geliyor. Ne oluyor? Kısa süre sonra onlar da yoldan çıkıyorlar. Şimdi ben hep o ayeti okuyup da öbürünü okuduğum zaman derim ki Nuh Aleyhisselam biraz yaşasaydı o gemiye binenlerin ne hale geldiğini bir görseydi. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın bize insanları tanımamız için koymuş olduğu işaret taşlarıdır. İnsanlar öyledir. Efendim işte ben çoluğumu çocuğumu çok iyi yetiştirdim falan. Senin vazifeni yaptın. Sen çok iyi yetiştirirsin ama senin çocuğun çok iyi olacak manasına gelmez bu. Çünkü dünyayı ahirete tercih ettiği an her şeyi unutur. İşte görüyorsunuz. Bu kadar Arapçayı iyi bilen insanlar tutup da Kur'an mealine ayaklarınızı mesedin yerine ayaklarınızı yıkayını yazabiliyorlar. İşte Nisa suresinin 3. ayetinde esir kadınları nikahlayan yerine onlarla yetinin diye hiç alakası olmayan cümleler yazabiliyorlar. Ne yapacaksın? Herkes kendi imtihanını veriyor. Evet.